Iya, bisa. Bisa dia. Tapi tisu yang besar ini. Iya. Iya, iya. Bongkar simpan. Sudah. Penasaran, kan? Iya. Wajahmu patah dengan kebas. Mengapa air mata selalu ada di pipimu? Air mata manis, biarkanlah ku membaca. Menurut kehendak yang kuasa. Oh. Apakah artinya semua terjadi? Bila kau yakin itu pasti akan berlalu. Air mata manis, biarkanlah ku bertahan. Menurut kehendak yang kuasa. Tuhan pun tahu hidup ini sangat berat. Tapi takdir pun tak mungkin selalu salah. Masih ada. Apakah artinya sebuah cerita? Bila kau yakin itu pasti akan berlalu. Air mata manis, biarkanlah bumi berputar. Menurut kehendak yang besar. Tuhan ku tahu hidup ini sangat berat. Tapi takdir pun tak mungkin selalu salah. Coba, cobalah tinggalkan sejenak anganmu, pesona. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Dan perkenankan kami dengan penuh sukacita mengucapkan selamat datang di gedung Misriana Hotel pada resepsi pernikahan Widi. Oh iya, Pak, iya, kosong, iya. Edward. Biar udah tahu. Apa, ih? Oh, apa, iya? Saya Hilda. Dan saya Adi. Kami berdua senang sekali untuk membawakan acara pada siang hari ini dalam acara resepsi pernikahan Windy dan Edward. Misriana Hotel, 3 Januari 2025. Kedua mempelai beserta dengan segenap keluarga telah berada di pelataran sukacita. Untuk itu, kami mohon kepada segenap keluarga yang akan mengiring-iringi kedua mempelai menuju ke singgasana kebahagiaannya. Dengan kasih kami persilakan untuk membersamai kedua mempelai ke singgasana kebahagiaannya di tempat ini. Iya, dan prosesi akan diiringi dengan tarian penyambutan dan juga samparan panangkapa oleh Bapak Simon Rangu. Koe, tabe' te diong barana' ma'kuli' pindan. Siman lako angganna te diong lamba' ma'dodo bambalu. Angga te mai to dipogandang manarang makalima to dipotandilo paliu sulikita sola nasang to noni susi londong gumarente ento petangga. Angga te mai to unnisungi te mai kapaisanan malute undedean kamanarangan pantan-pantan passanan tempo. La kukua torro mekatabe'na lako pantaran kada padang di Kesu' to dilolloan sangka' ilan te padang di Beloara. Lili' padang to Bangkulu. La kukua tabe' rokko pangloloan sangka'na tongkonan laiko pa'tende bulanna isungan pa'kalandoan. Pantaran kada padang digente' bara' paipinan ayo kapatemme sambali mai padang di Kadundung. Tabe' ma'dika matasak siman ampu lembang makaraeng. Angga to diloloan sangka' to ditende penanda bisara. To tiumba' do mai padang patang penanian to tianten bulan tasak do mai tondok disan sangka' lembang ditang di ada' padang di Buttau. Makalima'mi te mai to dipomakaraeng angga te mai ampu lembang na tondok ma'dikanna pangleon. Lako anggammi te mai to manarang unnoni susi londong to manarang ussura' allindona bulan malute urroto-roto. Siman to limbong ilan te pangrambasan bulanna rampanan kapa' angga komi to tasik ilan te pangrantian manikna basse situka' rapu. Angga to naepun sende pakadua to natarana kaiya kaparannuan umpokale-kale manaman sitarana kato mai tondon to batangka tontong manpa umpopelende. Belanna lumingka datumo inde ampu lembang makaraeng digente' tongkombong basse situka' rapu. Tumepa ampu lembangmo inde to ma'datu sangallo. La langngan te inan dipamakaraeng la tiumba langngan te inan madatu-datunna. Langngan te inan dibeloi kassa' te dao inan dipamati bisara. La dionnoranni tanda parannu. La diono-onoranni sende pakadua. Kurre, kurre sumanga'na langngan Puang di Matua. Sampa' todingi parayanna rekke to paonganan tallu sangabua bannang. Te dao Puang dipentionganni sukaran alukna, dipellalundunni sangka' passalinanna. Puang mangka undandan bintoen tasak, unnato silo-silo umpasiolanan tanda pentaunan unne'te'teranni Batara Tua. Puang mangka rampan di lino mendemme kapadanganna, dipentionganni sukaran alukna, dipellalundunni lungkara masalah. Unnumpu bulan tasak sanggama. Hei, Puang mangka umparandanganni rampanan kapa'. To paonganan tallu sangabua bannang mangka unno'ton sangka'na basse situka' rapu-rapu lako Pong Bulan Tau. Digente' Pong Tumbo Tolino, Adam sola Hawa. Ia bada' ungkolong rumbo sanda makamban sangka' ungkolong. Tahan, tahan. Angke manapa' rekke ulunna salu kalua' sau' tengko pabulanna padang lako batang lo batang. Saling lihat. Torro paria unnisung pataranak lako batang di kaleta. Ma'sarande kaeran lako tondon to batangta, angga rumende tau mata digente' tene mata lima. Senderang loto. Weh, diomba'mo to ma'datu sangallo. Dianten rupa makaraengna tau kuammu mabasse situka' rapu. Diomba' nadoloan to tu mai kendoke, dianten nadoloan te mai to sitaranaka. Doke direng. Nadoloan baine renggai naya dodo pare-pare nangka bida passasaran tuyu. Simbolong manik ma'a godokan daure. Lokkon loe rara ma'gallang. Langngan paningoanna baine rekke pasiruanna. Inde sande-sanderanna pa'baruasan. Diomba' to ma'datu sangallo dita'dung kalua'i dianten inde to dipomakaraeng kampu lembang dila'lak kampu doi. Belanna inang to dilolloan sangka' dilolloan anna sugi', ditende anna manarang dilolloan anna lelluan. Dilolloan anna bapa tau inaya, ditende anna sanda inaya. Umbaenan rampanan kapa'. Ussili' riti bulan sangka' pasulean allo. Tonna diembong basse situka' rapu dao tongkonan nene'na. Tonna disila pangkasi sangka' pasulean allo dao sungan pa'kalandoan. Ma'siri' mata mengkita dikamallung pentirota. Belanna marua-rua tongan pa'maruasanna rampanan kapa'. Dikaladun mabalele inde sangka'na basse situka' rapu. Langngan digandang-gandanganne pa'maruasan rampanan kapa'. Ende tungkasanganna. Ia gayang diarru', ia sarapang makaida dilolloan sangka' didadian ditibussanan dio padang di Batang Karo. Dio padang di Batang Karo dendean bulanna Datu Muane Kiras Bangun pa'gantiananna. Nani bendan palolloan sangka' garamata digente' simata bera. Apa langngan ia pasiruanna endek ia panglolloan sangka'na tonna tianten lepongan bulan. Tonna tu'tun tama pandan di matari allo. Ditaranak sangka'mi lan lepongan bulan, didendean bulan tasakmi lan pandan di matari allo. Dilolloan tasak matasak dio padang Ampu Lembang Makaraeng, bilang rirung dio tongkonan Se'ge Tamparan. Ditende penanda bisara dio tongkonan Pangleon Rembon. Dilolloan sangka' dao mai tongkonan Bengka Kalempang Rembon. Ditende penanda bisara dao mai tongkonan Makande Malimbo Rembon. Nataranak sangka' indo' diuntamo, Delfina Dina Bungan tungkasananna. Tongkonan Ampi'ni ulloloanni lo' mai padang di Basse Sangtembe. Tongkonan Lembang Balaba, batu padang di Buntao. To ditende penanda bisara dio mai tongkonan Tallo Lanta, mammai padang di Randan Batu. Diloloan sangka' dio mai tongkonan To Buangi, lo' mai padang di Bali di Bongko, Randan Batu. Sia dio kalamba'mo inde simbol manik lokkon loe rara'. Kepina bunde mana, nene'na isungan pa'kalandoanna, tongkonan pa'buntuan sugi' sambali padang di Kalundo, tongkonan Pakua mendue tungkasananna. Natarana duka tongkonan pa'buntuan sugi' lolo padang di Tadongkon, dao mai tongkonan Baliu. Ia pangloloan sangka'na tongkonan di Tenggara Tuka' limang talu rekke, lan padang di Ba'tan tongkonan To Kubu. Ia barana' kalando bangun di kabua to nene'na dao mai padang di Tallo Lipu, dao mai tongkonan Biro Padang. Diloloan sangka' dao mai tongkonan Penanian padang di Tallo Lipu. Wee! Dio tongkonan Kua, lalu padang di Pao tongkonan. Den dia pada sura' tampak. Kuloloanmoko banua nene'mu, kutende penanda bisara mesungan pa'kalandoammu. Sampa' parayamo te rampanan kapa', pole parayanna te pa'sulean allo. Den naupa' natontong ma'doke-dokeran ka'mu ma'pasoan tarnomu nala tonglo nasugi'. Tontong pelalundunanna tau kamban tongkonammu, ditingara tuka' nenne' ia isungan pa'kalandoammu. Den naupa' kupasampa' paraya rampanan kapa'mu situru' kada Puang, bisara to tumampa rara'ta. Kurre! Kurre, kurre sumanga'na te rampanan kapa'. Pole, pole parayanna inde pa'sulean allo.